Jotono no khulumkha ani channel o, hwnkhe tongmano norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai ridi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo rijak kha Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni bwkhak tei. Hwnkhe norok video no paithak jora tei nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. Omo khe official notification, omo rijak kha Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni bwkhak tei. Hwnkhe oro naidi Office of the Principal Officer Education Khumulwng West Tripura ni bwkhak tei. O notification rijak kha 24 tarikh o June 2022 o. Omo wngnai naidi walk-in interview wngnai. Obo 29 June ni simi 2nd July jora wngnai obo office working days o 10 ta ni simi chengnai obo. Hwnkhe omo Sikla Bhavan TTAADC Khumulwngo interview najaknai. Obo najaknai post tongo naidi graduation tutor tongo, graduate tongo tei undergraduate tutor tongo. Obo 11 month ni bagwi se wngnai purely contract basic wngnai omo during year hwnkhe 2022-23 season ni. Hwnkhe norok tongmungno interested tongkhe norok video no paithak jora tei nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Tei ang o PDF no ang ri rwano ani description o norok thangwi download khlai pori naidi teisa kaham khaiwi. Tongmungno norok qualification tei interest tongkhai. Omo hwnkhe naidi post graduate tutor tongo. Hwnkhe o post graduate tutor o hwnkhe to kwbangma no tongo naidi English, Kokborok, Mathematics tongo, Chemistry, Physics, Biology, History tongo, Geography tongo. Oro wngkha hwnkhe total post hwnkhe to 15 ta post tongo. Hwnkhe qualification hwnkhe je je master degree khlaijak tei TET qualify, having degree, M.Ed hai khe B.Ed rok khlaijak tongkha hwnkhe tei kisa rijak tongo oro naidi 5 year teaching experience nangnai English medium school o. Tei knowledge tongna nangnai Kokborok o. Hwnkhe oro borokno rijaknai 17,000 khlai per month o. Hwnkhe tongmungno norokni qualification tongkhe apply khlai naidi post graduate tutor o. Hwnkhe tei kaisa tongo naidi graduate tutor tongo. Oro wngkha hwnkhe je je BA, B.Com tei BSc Pure, BSc Bio tei Science, Computer, Art, Music, Yoga tongo. Omo hai khe total post hwnkhe oro 50 ta twlangnai. Hwnkha hwnkhe total post 50 ta oro wngkha hwnkhe bachelor degree je paijak borok apply khlai manai. Hai phano preferable rijak kha naidi TET qualify wngna nangnai tei B.Ed, D.Ed rok khlaijak wngna nangnai, D.El.Ed rok tei 5 years oro bo teaching experience tongna nangnai English medium o. Hwnkhe BCA tei engineering computer science wngkha hwnkhe je je computer ni bagwi wngkha hwnkhe oro wngkha hwnkhe borokno 15,000 khlai rijaknai. Wngkha hwnkhe tei kisa tongo naidi o jaga. Omo wngkha hwnkhe undergraduate tutor tongo. O jaga hwnkhe class 12, art, commerce tei science nanai borokni bagwi. O jaga o hwnkhe 35 ta post tongo. Hwnkhe total tinta post milogwi 100 ta tongo post. Hwnkha hwnkhe o undergraduate tutor ni bagwi hwnkha hwnkhe class 12 pass wngkhe apply khlai manai. Hai phano oro preferable sanjak kha naidi science, commerce, arts je nai 12 pass wngjak tei having je je D.Ed rok khlaijak tongkhe, D.El.Ed rok khlaijak tongkhai borok apply khlai manai. 5 years teaching experience nango oro bo in English medium school o tei knowledge tongna nangnai Kokborok tei other indigenous language of Tripura. Tei borokno rijaknai 12,000 khlai rijaknai. Hwnkha hwnkhe tei kaisa tongo naidi o jaga o age rijak kha, age hwnkhe je je 18 ni simi 40 years jora tei age tong tongnai borok apply khlai manai. Tei chini borok hwnkhe to 5 years relaxation rijaknai o jaga o. Hwnkhe tongmungno norokni qualification mili tongkha hwnkhe norok bo apply khlai naidi, tongmungno norok apply khlaina muchung tongkha hwnkhe. Tei oro sajak kha interview phuru norokni document joto tongbaimani, je je D.Ed, B.Ed rok khlaijak joto documents no xerox khlai self attest twlangdi tei original copy bo twlangdi hinwi oro sajak kha. Hwnkhe norok tei kwbangma information ni bagwi borokni website o bo visit khlai naidi. Website bo ang ri rwano ani description o. Hwnkhe 29 June ni simi 2nd July jora wngnai o interview. Hwnkhe norok tongmungno ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai ridi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng si tong, hambai.